pagi tu, awak harus semangat lah. Aku Ripi. Apaan sih, Bang, bahasa Indonesia ya? Masalah Bang apo? Masalah jiwa si dia. Itulah. Hah? Saya pikir, this is a big problem, you know. This is a big problem. How could it be? This is out of my expectation. Abang nanya apaan sih? Agak jelas. Itulah si Dina ah. Manga, Bang? Abang salah, Bang. Nampak dari tadi Bang manuang saya. Iyo. Sagan mangecek, Bang. Habis siap ya lah. Sagan, sagan, Bang. Nah, apa yang sampai, Bang? Cuba deh, Bang, kan salah, Bang, ya. Tahu bingung lo, Bang, ah. Nih, baca dulu. Dek. Eh, sanak. Eh. Pagi lah, Bang, anu. Pagi ni. Abang ko, beban barek bana untuaknyo. Sanak. Pagi tu, awak harus semangat lah. Niatkan untuk bekerja yang rajin. Nah, beko rezeki tu ado aja, mano-mano. Apa salah sih? Coba, kalau kamu ngeceknya, kalau tibo di kami, gue payah tadi di rumah. Iya. Itu masalahnya. Itulah, Dit. Abang ko paniang juo baru ni. Padahal bulan baru ni. Bulan baru? Iyo. Lah bulan baru lo mako ka paniang. A nan sanak pikian. Baa kok jauah bana manuang sanak tu pagi, apo masalah? Ni dah balik tu. Nah, awak-awak ni mah. Tu lah bulan baru, slip gaji dia jadi apa? Lah nemu. Yo. Alah nampak slip gaji lu mako ka paniang lah ni. Baa kok paniang? Yo. Utang ka sia yang dari duluan tu, ah. Itu masalah. Cubo buka jo kan yang Iyo, Pak, iyo, sado, eh. Tahu lah tu. Nah, itu dah. Beko awak tunggu di ruangan deh. Hah? Tunggu ruangan tu. Yang mana? Yo. Tadi ni, ni. Ah. Ya. Pokok, jan lah manuang-manuang tu pagi, tetap semangat, yo. Ah. Awak tunggu ruangan deh. Ah, siap, siap. Lah. Kasih, Dek. Dek. Caliak, caliak, Dek. Kasih. Ah, ada sih, Wah, ada solusi kan? Bukan bawa iya. Yang wong bisian tadi tu ada solusi dek kami. Ah, selesai masalah sih. Mas tahu kan dibantunyo, Bang, kan? Ya. Hei, hei. Jangan lupa, Wak. Eh? Model tu, oke lah. Ah, oke. Lah, mana kurang ada tu, Bang, eh? Apa? Duduak. Eh, duduak sanak. Ah, siap. Sini. Ah. Bingung tu lai. Eh, jadi, ba yang tadi tu, iyo bana, Net. Iyo bana. Iyolah, kadang sanak maragu-raguan, so. Sanak, sanak. Tutuik pintu tu lah, sagan wak, Sidi di lua tu. Tadanga lo dinyo lah. Nak tahu lo nyo nak. Iyo, tutuik pintu tu. Jadilah. Sanak tu, sia bingung-bingung kalau pagi tu lah. Tu iyo, kalau kami sabuik, mah bingung lah, lah gembira ni nampak ni. Lah senang lah, cerah kan. Yang slip gaji tadi mah, kan masih ado gaji tu. Hai. Pakai wak dulu deh.